Hello. Ami laga channel te sob manu bi welcome kuri ase de. Aro specially ami khan Phokeng area te ami laga viewers ami la channel te kiman sai ase, sob manu bi warmly welcome kuri ase ami khan Phokeng area sports laga nam para. Ami khan bosti te date 6 to 12 January 2026 te Phokeng area laga sports thaki ase. Etu karne etu ami khan ground, football ground kineka thaki ase, volleyball court kineka ase, etu dikha bole nimite ami sob ke janai dibole nimite ahi ase. Ki logote jai kena kineka ase etu sabo, dikhai dibo de, chalo. Etu ase de guys, ami khan upcoming te yate ahi kena volleyball kheli bole ase de hey. Ami khan Phokeng area te etu par first time yate eneka jaga te first time kheli bole ase. Cement para bana laga court, volleyball court. Yate etu sal tu yate kheli bole ase de. Sob manu bi etu sai kena khushi hobi aro bhal para kheli kena ahibi. Yate tu baris ahile bi slip nahobo. Kile koile etu cement para bana laga court ase. Etu ase hey. Yate tu kon bi nakhile. Notun banai kena rakhise upcoming nimite. Etu ase de hey. Ekdam first class banai kena ase. Eneka ase hey. Aro etu nahoi ami khan laga football ground bi dikhabo. Etu ase de ami khan laga football ground. Bishi bhal ase. Ami khan tu etu tu ghas ase, grass. Ei, bacha khan bi bishi khushi para kheli ase football bi. Yate ahi kena kheli bole ase de hey. Natural grass, artificial grass nahoi etu. Ekdam sponge jaga ase etu. Ba, ba, ba. Ami khan bosti tu hawa bishi ase ho, thanda para. Hawa bosti ase de, etu karne camera lua time te bi hawa laga awaz bishi hunibo. Aro etu nahoi, opor te jai kena volleyball court ekta thaki ase. Etia tu kunba khan tu eni practice kuri ase. Etu bi jai kena dikhabo de. Etu ase ekta volleyball court. Etu tu mati te kheli bole ase. Ground side te. Etia tu kunba khan practice kuri ase. Etu jaga te kheli bole ase de. Sob manu bi ahi kena apni khan laga best tu dikhabi de. Etu ase de.